Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Cesar. Manipod iti probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti pakasarita ken ayat. Narigat gayam ti mapilpilit nga ayat. Ako nada. Bueno papagayam, intay denggan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Cesar. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Abuaya! Nagrigat na ti mapay kan ayat. Iti mamit mo ang daras! Ay. Yakauntan pare. Pangasim di ka agsangit itinapigsa. Nakababay. Kaya't ko lang ay papasti sakit tinagam ko. Kung namadlan mo, sino na? Iti tapadak matlain na gumatgatang iti per kilo apagas. Di na pa'y langit. Nene. Apayan pare? Jesus. Mangiruruman kamtan iti pada matao. Mapistilakat ko ma! Ay. Si Kamot. Agdiro kalangan iti sa balay. Nagadudita ang babay. Wapang mo di ko na, tatang. Sana ya? Katuan mait, Cesar. Agam ka na yun ka nagpartak. Abay, tasanda ka kaya't nangiti babaya pagduyusan. Ay na, Cesar. No saan da ka akayat? Alangan nga ipilit mo tibagin. No ngay, bilitek, tatang. Uray pilitem. No talaga asaan da ka akayat? Awan maaramidam. Bumirog ka lang nga diti sa bali dita. Asino nga tatang? Kumusta ka matin nga ibalasang ko? Kaano ka nga ya makiasawa? Ha? Kasano ko ma ang makiasawa, tata? Kat awan matbaro ang mangayat kanyak. Ha? Ay, iti day ta kinapintas mo. Awan pa'y tinagaram kan ka? Kasladyak mamati, Berta. Pudno ti ibagbagak, tata Tonyo. Apay ka di? Wingayam. Awan ka di ti anak yu, abaro? Ha? Amangan no kayat nak. Seryoso kayo ngamin, tata. Angam kun kunaklaang dayjay. Tapno umisam kayo mat, Naangaw ka mo't gayam, Berta, balasang ko. Kanya ti bagayo ay tatang. Nakita mo ni Berta nga anak ni Ana di takabangibang apuraw. Nakita ko na. May sa nurse nagtrabaho iji Manila. Di kotse. Kayat mo day jay anak ka. Tatang. Ana, anya iti panagkunam. Talaga nga ta nga awan pa'y kaayan-ayat ni Berta nga anak mo? Awam mo ti amaw kabsaton yaw. Kan may sa. Ibaga na kumamatlaang ano anda. Sigurado ka? Wun, kinapudno na madandanagan akmatan tanay. Bumakutin abalasang. Iso ako nakamangkitan iti pakiasawaan nangam di namot kayat. Kasta ka day? Agam apay adamdamagam kabsaton yaw. Kabsat Ana. Anya nga tano, pagasawain ta da Cesar kan Berta nga anak ta. Ha? Ay kaawan dakes na kabsaton yaw. Kayat ko Ay, kasarita man nga ron ni Berta nga anak mo. No kayat na ni Cesar nga anak ko. Ket no kayat na, nakasaganak nga gastos para iti kalaysada. Kamo dyanan na.
Maidistino ak matlaangan iti kaasitgan nga ospital dito'y lugar tayo, nanang. Ay, kasta aya. Nasayaat nga rod. Ay, anak ko, awan ka di pa iti kaayan-ayat mo. Ha? Jack masango day taabanag, nanang. Makumi ko makiti trabaho. Apay ngamin aya. Madanaganak nga rod kan ka, tanay, manutawan mo nga maawang pa'y nobyom. Da kayo mat, nanang. Kasano nga'y no awanak taon. Ha? Di kay man agsasaw iti kasta, nanang. Adayo pa'y mapasamak day ta. Kan maysa, awan planok makiasawa. Sakit lang iti ulo ti itdan day ta. Anya? Idi pa'y lako maanak ayan-ayatak. Ano kayat ko? Amom, anak ko. Adda ka no ngamin na isang sangayan arik na tay anak ni Tonyo kan ka. Anya? Ni Cesar, ti kayat ko asawaan. Panagkunak, awan dakes na anak ko. Nagagatmot ni Cesar. Kan awan record ti pamilyada. Plano da nga raw ti umay dito'y balay. Kat, no syakti si ka. Sungbata ka ti panagayat na. Tapos maadaan ka mutan iti anak. Ay, Jack kayat, nanang. Jack kayat ti makiasawa. Kasla naragsak ti panagrup-rupam ita pare si Sar. Un mo ta pare. Narigat mat No day talagsan sa nungon ter aramidag. Adamot sa bali di ta babae. Ti adal. Ada trabaho na. Ken napintas. Talaga? Ket asino nga'y pare? Adda ka din sa bali anak karik na amon iti na isang sangayan ngayat? Adda pare. Ni Berta. Anya? Ket no inauna ngem si ka iti dua tawon. Walaan mo tatawin. Kan may isa. It doesn't matter ka nung aron. Sa bagay pare. Gusto ka. Ket kaano nga iti ipapantay ujay balay da Berta? Inton rabi pare. Barang mo iso ti kagasat ko. Ay no, sapay la ko mataaklunan na ti panagayat ko. Numadanagan ni Berta nga amangan numabakatan abalasang. Sigurado. Kayatan na kaday jay. Isu alala ingam, paray. Ading, ay manang Berta, kunak kuma. Anya ayat bagam, lari. Kuang amin, ni pare Cesar. Di na ka no maiturod nga ibagakan ka. Ti ayat na iti sangon-sango. Isu asyakon ti mangibagakan ka, manang. Panawan lakman dito'y lari. Adupay ti aramidak. Kalpasan na, maturog akton, tanabambanuga. Ay ayatan nakakano ni pare Cesar, manang Berta. Anyamat ti makunam ngay. Ta ibagak adagos ken kuana. Ayan day ta Cesar aya. Adda di ta asidegla ang tirwangan, manang. Anya? Dengdenggen na ti ibagbagakan ka. Tapno mamati akan ka. Ibagam, ta iso ti umay ditoy. Pudno ka di timbaga kanyak ni Larry, Cesar? Kuha. Pudno, Berta. Ayatan ka. Apay nga rin nga umisam ka. Day timat-timakunakan ka, Saan ka nga ay ayatan? Kan iti uray ka anuman. Awan day ta iti bukabularyo. Iso nga agawid kan, kat di kan agsubsubli ditoy. Anya? Ulitak awan iti panunot ko ti makiasawa. Naawatam? Amangan no kung kuna na lang matkan kaday ta, Cesar. Ngam kinapudno na at damit pa naggusto na kan ka. Tsaka mo tatang. Anyang iti aramidag. Ipakita mo nga interesado ka kan kuana Di ka mamingga. Aging ga asungbatan na ti idadaton mo nga ayat. Kaya't nakto nga tatatang. Awan kas iti padasem, Cesar. Kasano ama makayat na ka?
No maupay ka matadagaws. Kasanungay daytoyan, ana. San sa matakayat ni Berta nga anak mo ni Cesar nga anak ko? Anya nga iti aramidan ta. Ay na, siya kunti mangibagbaga. Kabsat tunyo. Mangyag kayon itinuangken baboy apartsin tayo dito'y balay. Iti kasta, mapilitan ni Berta ang makiasawa iti anak mo. Kabsat tunyo. Ay, koreksyon. Abalayan. Kunam kanyak nga ruda na. Taday tanto matla titurong na. Ay, kawan na. Abalayan tunyo. Sige. Taisaganak ti may sa anwang. Ken upat ababoy ama parte. Inton sumarunong aldaw. Anya ka di daytoy nga aramidan nyo dito'y balay mi, Cesar? Magparte kami diti may sa ano ang balay diti balayo, Berta. Taapay, Cesar, ha? Apay nga aramidam ti kasta. Kasi tinakunakon ka. Ay-ayatan ka, Berta. Umuna lang daytoy. Kisumaganad. Agkalay sa tanton. Agasawa tanton. Anya? Saan ang mabalin? Diyak kaya? Saan ka nga ay ayatan? Maayat naktumot lang. Makaamo ka! Umayak mampay aglamang dito balayo. Meron na. Ha? Apay, Berta. Mabwisit ak ija balay. Agasam. Nangyagdakit din itinuang kan baboy ija balay mi. Ay, makapasuron. No kasta, matulagan ti panagkalay sayo ka ni Cesar? Ay, saan? Jack ipalubos ang mapasamak ti kasta. Jack kayat ti makiasawa. Ni? No kasta nga rod, di ka aglamang sangwom ida. Anya? Isung ang subli ka matlaang iji balayo. Ay, Berta, makibagay ka kadakwada. No saan mo akaya ti makikalay sa? Di ilawlawag mo kadakwada. Naggapgapwam, Berta. Pinartidan dyan nuang kan baboy. Umay katag sasango tayo amangan kada Cesar. Nanang, di yung lakat linapdan idan. Ay na, kasano alapdak ida kaawang kamait. Nunap na panam ngamin Damuda ka kayat mo ni Cesar. Nagnervyos ka la siguro, kunada. Anya? Naparting tinuang kan baboy. Isu nga umanugot ka na magkasawa kan ni Cesar. Nga anak ni Abalayan Tonyo. Anya? Abalayan pa'y gaya man ti awag mo kan ni Tata Tonyo? Ay na, umanugot ka kay din na magkasawa kan ni Cesar. Di nak ibabaeng, Berta. Sige, di kay agdanag, nanang. Tumulong ak madlangan nga agluto iti paborito dagiti tattao a putahe. Una yan ti kastoy. Pare, kita mo. Ni Berta pa yun amis mo ti agay warwaras iti makan. Para ka digiti tattao nga imay timmabunaw. Banag nga rod apakaragsakak unay, pare. Yes! Ay na. May salaang ti kayat asawunday ta, pare. Ay ayatan na kamot ni Berta. Aper, pare. Agyaman na ka, pare. Kamaudyanan na, pare. Mga sawa kamatlangan. Congrats, pare. Agyaman na, pare, ha. Pare, si kanto ti best man, wen. Ay, sure, pare. Basta si ka. Berta, di mo ka di madlaw? Sikat ikat katawaan dagiti daduma akakadwa tayo. Amok merna. Iday pa'y akan kantsawan dagiti daduma nga imay ti mabuno iti day ti aparte. Agin pupungtot ka kano. Adi mo kaya di makiasawa ka ni Cesar. Ngam ita, alisto ka mat kanugayam at tumulong nga agluto. Kan agiwaras iti makan kadagiti timmabuno. Siyempre meron na. No kasta, kayat mo matlaang ni Cesar? Sika talaga, Berta. Pakipot ka. At akong, Berta, imaya.
Tapno agtutulagan dagiti naganak ta. May papaniti pa nagkalay sa ta iti mabiit. Nasaya at mat, taimay ka, Cesar. Agsipod ta magagaran ako ng agsimpata. Kas itinakon-akon, saan ka nga ay ayaten? Berta, kasano nga itinuang kan baboy ang naparte dito balay? No di ka umanugot ang makikalay sa kin ni Cesar. Ay, di mo ko na ay nasinsinan tinapasamak. No di ka makiasawa kin ni Cesar, kapilitan na pabayadan da kanyak dagijay. Berta, umanugot ka na. Ay, ayatan ka unay. No may papan itinaibaga ni Nanang, awan parikot. Kabailak abayadan ti amin ang nagastusyo, Cesar. Iso adidak mapilit. Anya? Oh, adto ti kwarta. Ni, Yawat ko kan ka, Cesar. Ha? Awan mat siguron ti makunayo. Oh, dayta. Nabayada kun ti amin agastusyo. Impagarap ko lakid din na masawak ni Berta. Saan magayam, tatang? Ay, nagsakit nga awatan tigasat ko. Ay, awan maaramidan tayo. No talaga, asaan na ka nga ay ayaten ni Berta? Jaksa na gayat. Awan tumot lang, di mangkayat kanyak. Di ka maawanan iti namnama. Ubing ka pa yan, anak ko. Makasarak kan tumutla, iti talaga aparakan ka. Na kayong tumang amin. Kunayo apilitin nak ngayatin nak ni Berta. Kanya nga ita. Ita lang nga maamiris ko. Asan kaya man asayate kasjay. Ala, bayakan. Lipatan ko ni Berta, tatang. Una, sana rumpeng agladladingit kalatan iti agnanayaw. Cesar. Jack impagarop nga anak mo gayam ni Philip. Timay sa kadagiti pang night duty a nurse iti ospital. Iso ti may katlo nga anak mi iti daydi asawa, Berta. Dagiti matdua nga inauna kakabsat na agtrab-trabaho da ni abroad. Naimbag ka pa, Cesar. Adanak mo. Ngam siya, awan. Gaputa nagbakbaketak abalasang. Berta. Malagip ko dagiti imbagbagakkan ka iti. Itatanak kita ta. Ha? Amok anasakitan tirignam iti. Gapo ka dagiti imbagbagak. Iso nga alaak dahito agundaway nga agkid daw iti pamakawan mo. Iti kasta. Agtal namagtan ti panunot ko. Awanan day jay, Berta. Napalabasan. Kenjak ugali ti agiduldulin iti sakit tinakam iti padak a tao. Isungawan ti pagdanagam, Berta. Ay na, agyamanak nga rod unay no kasta, Cesar. Agyamanak unay. Manipod idin, saan meten anak asawa ni Berta. Gapo tamabuteng dagiti lalaki nga agaram ken kuana. Ket siya, nadaanak iti asawa ken tallo nga anak. Alakastan, ket agyaman iting kay panangidrama iti pakasarita. Tuy pagayam mo, Cesar. Agyaman kami pagayam Cesar iti daytoy apakasaritaam. Talaga akasta ni ayat. No saan nga isu ti kagasat mo, uray pilitem, saan mo amatagikwa. Mapaay ka man itinagan ni ayat, di ka maawanan iti namnaman. Tadumteng to ti talaga aparakan ka, iti umno apanawen. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Cesar, manipod probinsya ti Benguet.
Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino, kaniti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kaparang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Jerry, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ito'y pakasarita ak itibiyag, barang makaitad adal, nang runa kadagiti naganak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Jerry, dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, Cherry anak, ag-apply ka na iti trabaho. Adon din nag-applyak, nanang. Ngam awan pa'y matinangawag kanyak para iti interview. Apay ngay. Jakman amo. Ay. Apay anak sinay kayo, nanang. Awan. Bayan nyo. Mangkitak iti mabalin ko apag-applyan. Flora, bakit? Di mo matdagdagan ti anak mo ang agbirok iti trabaho na. Taapay asan? Nakagradwaran. Iso arumbang lang agbirok iti trabaho na. Wana ngam narigat ti makastrak iti trabaho ita. Kitaam di anak ni Mari Hilda. Awan pa'y mo trabaho na ngaging ga ita. Ket naggidanda kini Cherry ang naggraduar. Di kay matanagan, nanang. Addan to mabirukak at trabaho. Matulungan kayon to. Uy, Jerry, apring agsangsangit ka na danunak diti simbaan. Itay ka kadipay di tamalikodak, Faith. Juan, itay ka pa'y lakit kitaan ng agsangsangit. Apay, ada ka di parikot mo? Diyak amo naman ko na aparikot da ito'y, Faith. Nagdagsan tirik na. Taapay ngamin. Ma-pressure gapo iti mismo nga inak. Apay? Gapo ta kayat na amadaan ako niti trabaho. Diyak mat nga ron makastrag. Adon tinagaplayak. Ngam awan apulos tinangawat kanyat. Ay, kaasi kamot gayam, friend. Itala ang anaamwak akas tagayam ti pagdaldalanam. Sana bale, kaduan kantong agbirok iti trabaho intun bigat. Agyamanak, friend. Talaga ang mapangnamnamaan ka agayan. Awan ka di pa'y nangawat kan ka iya nagaplayam, Cherry. Awan pa'y ngarud, nanang. Ay, kaslawan serbina nakaadal ka. Imbag pa'y ni Justin Abats mo. Addan trabaho na. Accountant ka no iti may sa ako operatiba. Naminsan la nag-apply na ala adagaws. Idinto tasi ka. Namin adon ang nag-apply ka. Ngam awan pa'y pulos na ngawat kan ka. Nanang, kaya't kumati maadaan iti trabaho. Ngam awan mabalin ko. Naimbag ka ni Justin Ta accountancy in graduate na. Kan may sa addan work experience na. Nagtrabaho iti rural bank nga imat-matunan ti amana. Ay, Sana bale, jak agsabdang nga agbirok iti panggadak. Ay, Cherry anak. Apay nga imay kapailaang dito, kat agawid ak inton matamtama. Tatang. Apay nga agsangit ka, anak. Ngamin nanang.
Anya tinapasama kininanang mo? Awan ti madi ano pasama kan ko na. Ngam, nasa irak ka dagiti imbagbagana. Anya ka diti imbagana? Ikumkumpara anak ka ni Justin. Kunana pa'y, nga imbag ka no ni Justin. Tagtrab-trabahon iti bangko. Ay, una yan ti inam. Ala, sana balik. Kasaritak ti inam. Nanang, tatang, naawat akon iti kumpanya anagaplayak. Kasta ka day, anak ko. Wan tatang, ay na, maragsakan akunay. Kamodyanan na, matulungan kayong matlaangan. Kahit kano ka nga rod amang rugay? Inton bigat matlaang, nanang. Ala, saya atam ti trabaho manak ko. Anusam numano ti sweldo mi jay. Wan tatang, ay na, excited ako ngagtrabaho. Nasaya at mata. Tapno saan ka lang agigang dito'y balay. Wan nga rod, nanang. Agyaman ako na itinamarswa. Naragsakak, tamakatulong ak matlaangan kada kayo. Oray basit laang. Inton agsweldo ka, saan akum kumpurme ti pangigat-gatangam iti sweldo, ma? Una umpay dagiti masapsapol dito'y balay. Wan nanang, di kay madanagan. Nay, adda ka matgaya man anak ko. Wan tatang, ay nagsweldo kamin. Iso agim matang akon kadagiti masapsapol tayo diti balay. Ken sapatos mo, tatang. Ken bestida ni nanang. Ay na, agyaman ak unay anak ko. Hanggang uray saan ka pa'y kumaagim matang. Pangusarak kumanga iti sapatos. Kat sa anak mo't arumrumwar. Ijayak lang talon. Kwa tatang, tapno adda usaran nyo, ano agpasyar kayo? Tikit di usarem ati gatangam. Sana bale, tadamat ginatang ko asandal ko. Tapno agpapada tayo, amadaan iti barbaro nga arwatan. Nay, apay di ka matagtagari dita, Flora. Ay, Nay, apay ngagsanay ka. Rumbang kumanaragsak ka. Tadaginatang ti anak mo, aparakan ka. daytoy laang tinatgadam iti 15 nga aldaw, chire. Saggay sa sapatos, bestida, lechon manok, kan ordinaryo at tinapay. Di kumamot na isabsabali, ha? Di ka man sumana o, Flora. Agyaman kakit di ataadda. Manulang mo ti masusweldo ti anak mo, iti trabaho na. Sana bali, nanang. Inton sumaro, no? Gumatangak iti na idumduma. Friend, ag-hiking tayo inton bigat. Sa dino? No, kayat mo, ijay Mount Pulag. Kadasan tayo mamot, nagpasyar ijay? Ay, katwan Asino nga iti kadwata no kas pangarigan? Uray talo tayo lang kada Denmark. Narigat nga min, ado tayo. Sa bagay. Imbagta na ibagam anasapsapa. Tapno agfailak iti leave ko iti office. When agaliwaksay tayo mo't sagpaminsan. Tapno saan apuro trabaho tayo laang. Husto tako nam, friend. Imbaglaangan, taadda kayo akatropa. Adula amin day tang ambuyo, Cherry. Sayang laang ti aldaw iti day ta hiking yaw. Italaang mat, nanang. Ken may salaang aldaw ti leave ko. Ta Sabado iti kabigatan na. Uray pay, imbes nga agbulakbul ka, agtrabaho ka latan, agsweldo ka pay. Saan ka pay nga gastos? Basit laang matibayadak iti entrance fee. Kayat ko laang ti agaliwaksay. Gaputa trabaho, balay lang ti turturungan. Day ti madi kada kayo nga ubing ita. Mapan kayo lakta iti kayatyo apapanan, saysayangin nyo laang ti kwarta. Agsubli kami matlaadagos, nanang. Kan, jakmat igasto amin akwartak iti papanan mi. Manayunan iti 5% to seldo yo, Cherry.
Di mo liplipatan nga inayon iti Perulyo. Ay na, agyaman ak unay, sir. Nagagagat kayo aming nga empleyado dito eh. So, deserve yun na ita salary increase. Agyaman ak manen, sir. Dakkel at ulong kada kami nga empleyado ti panang nayon yung iti sweldo mi. Awan ang yaman na dayta. Basta teka na yun kung ibilin kada kayo. Agtrabaho kayo iti husto para iti kumpanya. Tapno na may pasweldo kada kayo. Wen, sir. Kanayon mi apanunutan dayta. Tatang, nalpasan ti pan nakarenovate ti balay tayo. Wen nga rod anak ko. Ay na, maragsakan ak unay. Uray siya, tatang. At least, ada pa kakita iti nasusweldok iti manuatawan. Wen anak, ang amita tanapatarimaan mo to'y balay tayo. Diyay mo't parakan ka ti intunaram. Umdasan ti panang patarimaan mo iti balay. Kan panang pakpakan mo kada kami kininanang mo. Anam, kasla saan amaragsakan ni nanang? Kasla at dapay la sa bali abirbirukan na. Di mo'n panunutan ti inam. Uray siyak, jak maawatan ti ugali ti inam. Jak man amunoan niya pa lang ti birukan. E dinto ta maipapaay mo matamin na masapsapol me. Dakkelan ti naitulong mo kada kami, anak ko. Ala, bayan yun, tatang. Barang makaamiris tumatlaang ni nanang. Nangalaam day tabag mo, Chiray. Ijay mall, nanang. Magustuak ti disenyo na. Iso agim mata nga kontara matak iti trabaho. May saka ditiin nalam. O nanang, nanginang amin. Iso adjakon na ngala iti parakan ka. Kwa, mabalin nga igatangan nakmay. Ay, mabalin Ngam inton sumaruno nga agsweldo nanang. Tawan kwartak ita. Binusbos ko amin para iti balay tayo. Anya, awan na batay, oray basay. Ada nanang. Ngam umanay lang nga allowance ko nga agtrabaho. Nagbasit mo't gayam ti sweldom. Agbiro kalaangan iti pagtrabahwam anangat nga to ti sweldom. Ha? Saan ang mabalin, nanang? Ta saan akas karina ti agbirok iti trabaho ita? Una, ngam nagbasit mo't ti sweldom iti pagtrabahwam. Basit lang agpaiso. Angam, kitaan nyo man. Napatarimaan ko ti balay tayo. Babaan iti sweldok iti dayja akumpanya. Saan ka di, nanang? Ay, Judith, gayam dagiti bills tayo ita. Kanjay lun ko, Chiray. Kat, ada ka di pagbayad yo, nanang? Awan, tainggatang ko iti badok dagitay naglakwak iti merienda. Iso nga ikanak man iti pagbayad ko. Kwa nanang, ada pangaramatak iti kwartak. Iso nga in-deposit ko pa'y laang. Ay, kat i-withdraw pa'y laang Tapno saan nga penalty dagiti babayadak alun kaw? Mano ka di amin ababayadan nyo iti loan nyo? 18,000 amay. Dua alinding company dagijay. Ay, awan ang rod, nanang. Maguyod man ang diyon ornong. Sana balay. Masukatan to, tagswildukan to manon. Denmark, Faith, pautangan dakman, please. Anya, sikapay ti umutang. Kat na da savings mo. Kun kasusweldo tayo idinaminsan. Awanan ti igam ko a kwarta. Inala amin ni nanang. Ta pinagbayad na iti utang na. Ay, anyamot tan ni ante. Di la maasyan kan ka. Di mo ngamin itid amin akwartam kan kwa na Awan mabalin ko. Tano ag penalty dagiti babayadan na. Dumakkel. Katsak mo't laang timang bayad. Ay, kaasi ka mo, Cherry. Imbes ko maamagatang mo ti kayat mo agatangan. Saan mo't? Takasano, alaan amin ti inam dagiti matmat gadam. Kinapudno na. Marigregatan akon. Diyaka mo ti aramidag.
Isa tulungan da ko ma. Sapay la ko ma, tama kapag panunutan ti inak. Namnamaam day ta, Cherry. Kansya kong timangtad iti ututangam. Agyaman ak, Denmark. Anay ko! Nanang! Tatang! Tulungan da ko ma. Ipanda iti ospital! Ay, apa yan anak ko? Diyagon maanusan ti sakit ti tiyan ko. Alpaon, inka mga yabon iti tricycle. Ay, uwan. Isaganam ti awitan tayo di ospital. Nanang, alam ti walit ko. DJ kwarto. Wan na nakaw. Ay na, appendicitis ti findings ti doktor kan ka anak ka. Uy, ngarod nanang. Nabayagan arik-rik na. Jakin kaskaso. Masapol ang maoperaan ka anak ko. Uy, nanang. Kat kurang ti kwarta. Awan mas usag. Tanaitid ko aminan kada kayo ti ornong ko. Ay, Cherry anak ko. Hindi ka nagsangit, nanang. May pamuspusak ti amin. Umutang ak kadagiti katrabaho ak. Sakto bayadan, inton makatrabaho ak. Ay, Cherry anak ko. Masyanak unay kan ka anak ko. Imutang kan iti binusbus mo di ospital. E dinto ta damat urnong mo kuma. Hanggang nausar iti saan unay nga importante. Ay, sana balin, tatang. Tinapatag. Umimbaga ka dagos. Tapno mabayadak amin nga utang ko. Si kantumet ngamin, Flora. Dawatem amin akwarta ti anak mo. Anya ngay ita. Ison tinaawanan nita takasapulan na unay ti kwarta. Ay, huston. Di ka nagsaupay. Naamiris ko ti bidot ko. Isa pakawanan na. Cherry anak ko, pakawanan na. Kapoy iti inararamid ko, madikan ka. Nanang, napakawan kan. Naamiris ko. Saan kayam arumbang alaak amin ti matgadam. Agpagpabawi anak ko. Tanudyak kumabinusbos iti awan kasaskan na ti kwartam. Saan ka kumanga imutang iti binusbos mo iti ospital? Mabainak unay kan ka anak ko. Kaputasaan na kami a responsibilidad anaganak mo. Ala, bayan yun, nanang. Nalpasan ti amin. Idaw-dawat tayo laangan. Asapay ko mata pumigsak adagos. Tapno agtrabaho akmanan. Ay kat, mga barwanan tayo aminan Tapagsayaatan tayo matlaang dayta. Nanang. Manipod iti day di agundaway, nagbalbaliwan ti inak, Mr. Lonely. Saan na nagdawat iti kwartak? Urayan na laangen, no adda maited ko kenkwana. Alakastan, ketagyaman ak unay. Tuy pagayam yo, Cherry. Cherry pagayam ko, narigat ti naglabasam, ket pagyamanam, ta nagbalbaliwan ti inam. Palagipmet da ito'y apakasalitaan kadagiti naganak. Adi tay ipabaklay iti anak tayo ti amin a responsibilidad no maaddaandan iti panggedan. Tanasaysayat metlaeng no addalat tama idulinda as si dadaan to akautenda inton agkasapulanda. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad ti tinagan at Cherry adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Kan itimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan at Cherry, adinan inlanad, ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naawi sakmat amang ibinglay iti dayto akapadasak iti biyag, barang makaipaay iti adal, kadag iti padak adung dumngeg. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Cherry, dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Pangaasim Arthur, di na kumamot papanawan dito'y balay. Nukunam kat nalakakla ang alipatan ti pananglipot mo kanyak. Nagbidot ka. Ikarik, saanan ang maulit pa'y? Nakiwin naswasa kun kanira andi. Kan may sa, pimanawon dito'y lugar tayo. Pumanaw kan. Kat di kan agpakpakita pa'y kada kami kadagiti anak ta. Maasi ka kumamot kanyak. Awan amo kapag kamangak. Papa, imo ko mapapanawan ni Mama. Maasi kayo kan kuana. Awan matdakas na no ikanyo iti gundaway ngagbalbaliw. Jak amo no kasanok ang mapakawan ti inayo. Sa anak mo't nagkurang kas ama kan asawa. Ngam apay aliniputan nak. Ipagpagapuyo la kuman kada kaming anak yo. Papa, Mama, urnusan niyo kumati amin. Katsi ka, Mama. Ikarim kumadi mon sublyan day jarandi. Gaputa saan la ni Papa ti masaksakdan. Nangruna kada kaming anak yo. Ellen, anak, agyaman unay kan ka ha. No saan agapukan ka. Amang ano pinapanaw na kunti amayo. Mama. Pakawanan na kanak ko. Pagbababawya kami nga inararamid ko. Nasakit na panunutin, Mama. Diya ka munuan niya tiawan kan ni Papa. Nga day ti sabali a lalaki. Ellen, anak. Tapno mo yo. Nasakit tinakam ko kada kayo. Ipagpagapok lang kadag iti kakabsat ko. Iso alinapdak ni Papa. Amok ang nagbindota kay ti amayo. Nangruna kada kayong anak ko. Ngam ikarik, saanan ang maulit pa'y? Aramidak ti amin. Tapno maipanagnak ko kada kayo ti panagbalbaliw ko. Agyaman agdukas na, Mama. Iso adiyo ko masayangan ti gundaway nga intad ni Papa. Namin ano nga minan a pinalagipan ka. Ngam din akmatinkas kaso. Anya nga ita, naduktalan ti asawam ti relasyon nyo kini Randy. Agyaman ka ta nasingpet ni Arthur. No sabali lang nga asawa ay jak ammon. Agbababawi ak itan, Mare. Agbabawi ka itan ngam naaramid mon. Saan akas ka rin na amaaklon ti asawam ti inaramid mo. No anya launay ngamin tinangayatam iti dayji arandi. Natataermet nga amang ni Arthur ngam iso. Diyak man amo, Mare. Tinapatag itakat pimanawan dito lugar tayo. Pimanaw gapo itibain na. Iso asika, lipata mo day alalaki. Ipaneknek mo ket di iti asawam apagbababawyam ti inaramid mo. Day taa talaga ti aramidak, Mare. Sa anak ama uma, aging gaamariknak anapakawan na kun. Arthur, talo abulan ang tinapalabas. Ngam aging gaita, di nakasarsarita. Napakawan kan, Cherry. Pinilit ko ti bagik nga aklo nagti amin. Gapo tamariknak tinapod no apa nagbalbaliw mo. Agyaman nak, kunak no agnanayon talat ta nakastoy.
Lipatan tan tinapalabas. Para ka dagiti anak ta. Kat sapay la kumata saanin na maulit pa'y. Ikarik, agbalbaliw akon. Ipamaysak itan ti oras ko iti negosyo tayo. Namnamaak dayta, Cherry. At din rekomenda ni Pare Ben nga agtrabaho kas helper dito eh. Kat amo na kano ti agaramid iti Hollow Block. Kasta ka di? Nasayaat nga rod. Tapno ada kadwa ni Manong Robert nga agaramid iti Hollow Block. Nang runa itatanagado dagiti orders. Kano amang rugi? Umayda ka ni Pare Ben inton bigat. Umayda ka no payam mo. Iso adi ka kumapamampanaw, tas ikanto ti mangipakaam mo ken kuana, no kasano ti agtrabaho dito eh. Kan ti sweldo na. Sige, syakton ti makaam mo. Naimbagnal daw yo, sir, ma'am. Siya gayam ni Nilo. Ti inrekomenda ni Uncle Ben nagtrabaho kada kayo. Saan ko akadwait ha? Gaputa, adda ka no emergency apapanan na. Kasta ka di. Di na kamawagan iti sir kan ma'am. Manong kan manang kunamlatan. Ay na, nagtaar matanday ti alalaki. Nagmayat ti pamagina. Cherry, adda ka di bagbagam? Awan. Naimbagmat ngal daw mo. Anya itayon tinagan mo? Nilo, ma'am. Manang ko na kuma. Nasaya at nakaumay ka. Sigurado ka kadi akabaalam ti kastoy at trabaho? Wen manang. Kastoy talaga ti trabaho. Sigo din, iso nairuamat. Nasaya at narod no kasta. Adda ka din pamilyam? Damay sa putot ko. Nabayag kami na nagsina iti sigod aga balay ko. Kasta ka di. No kasta nga rod. Nas ka na saya atom ti trabaho. Tadamat gaya man bibiyagam. Alas 10. Apay, di ka pa'y lamang ipan iti merienda dagi agar-aramid iti Hollow Block. Ay, pasensya kayon, papa. Ada ngamin isamsambot ko a research me. Naliwayak matan. Nagluto akon iti pancake. Nagtimplak matan iti juice para kadakwada. Siya kun ti mangitulod ijay. Ay, aday taman gayam ni mama. Nasayat nga ruta nagluto ka gayam. Sige, ingkay tuludan. Tas sigurado ang mabisindan. Apay akastoy matan ti marikrik na tunggal makitkitak ni Nilo. Apay na iso akanayon ti pampanunutak. Saan? Lapdak ti riknak. Nangrunak at mariknak akasla ag gusto matan kanyak. Imayak dito'y dagus mo, gaputa nagdanagak. Di ka ngamin nagtrabaho iti talo nga aldaw. Pasensya kayo, Ma'am Cherry. Nagmadi ngamin ti rikrik na kiso sa anak ka nagtrabaho. Kasta ka di. Apay adi ka imawag kada kami. Tapno nagitulod ko man ni Arthur iti agas para kan ka. Saanin, ma'am? Nakababayin mo ta. Di nakawagan iti ma'am kunakmet. Cherry kunamlatan. Talaga gayam ngagmay saka dito boarding house mo anya. Wen, Cherry. Gusto talaga ti awan asawa na. Agmay sa malmalday. Kan awan tumulong kanyak nagsakitak. Di ka madanagan. Addan to. Dumtang to dayta. Sige, agpakadak nga rodan Kanamdag iti prutas nga inyan ko. Iti kasta, pumigsa ka. Kat makatrabaho ka matan. Mabiglahin, Cherry. Nilo. Apay pinagpatamatan ti dakulap ko. Cherry. Amok. Mariknak. No niya ti mariknam. Di mo ramidan kanyak ti kastoy. No helper laeng ti pangabilbilangam kanyak. Nilo. Agayat ka kanyak, saan ka di? Hindi da mo pailang. Diya kun mailadawan ti riknak para kan ka. Aklunak.
agayatakan ka. Iso nga'y mayak. Gabot ha, kasladyak ka bailan at di ka makita nga umay ag trabaho. Lukas tangarod. Agbara tayo di marikrit na. Agayatak matin ka, Cherry. Mama, sigurado kayo kadi asaan kayo sumurot ijaan da lola? Itala ko maamapan tayo manan ijay. Ay na, pasensyakan anak ko. Nagmading amin tiriknak. Maulawakan nasakit ti ulo. Sana bale, takadwayo mo ti amayo. Sige nga rod, no kastati ko nayo. Angam, agmay-may sa kayo amabati di ti balay. Amangan mat no maboring kayo. Saan? Adamot dagiti umay ag trabaho? Siya kundi mga sikaso kadakwada. Ellen anat, di mon pilitan ti inayo. Sana bale, tasaan lang nga itati ipapantayo ijaan dalolam. Sige papa, datayo langan ti mapan. Oh, anya pangitar aramidan nyo. Isaga nga yun adag itinaskan nga awitan nyo. Sapay talong nga aldaw yu ijay. Ipakumusta naklangan ka ni Lola mo, Wen, mama. Hello, Nilo. Awan ka dok dito'y balay ita. Umay ka kumatakaduan nak. Ha? Awan ni Arthur kan dagiti anak mi. Adda na pananda, kat talong nga aldaw da ijay. Sigurado ka? Wen, isungarod asa anak asimurot kadakwada. Gaputa, kayat kamot ang makadwa ita. O sige, agdi ko saklaan niya. Kalpasan na, umayak ditan. Bye. Bye. Ay-ayatan ka unay-unay, Cherry. Kastakmat, Nilo. Ngem, agamagak. Ang mga numadoktaran na tatasawam. Uwi no ti anak mo. Saan? Saan ang mapasamak data? Gaputag tali na alimad ti relasyon ta. Sapay ko mga rod takasta. Oray di kan agawid iti dagos mo ita. Sana bale. May kadwa pa lang ang aldaw da ijay na pananda. Kadwa anak pa'y dito eh. Sige. Awan parikot iti dayta. No kayat mo, uminom ta. Ado ti arak di tarer. Nilo? Cherry? Arthur! Awanan kayo itibahin! Apay, anaramid mo kanyak dito, ha? Arthur! Agpalawagak! Awanan tinaskan nga ipalawag mo. Nagtalagakan ka. Ngam abda kayang nalimod nga aramid mo! Anong Nilo? Pumanaw kan dito'y si kalalaki. Kat di ka nagpagpakita pa'y kanyak. Tamangan lumapatay ka! Sige, panawan ka! Si kamot, Cherry. Isugayam ang nagpamarang ka masakit. Tapno saan ka asumurot ka na kami. Tapno maramid yun ti kay kayat yun iti dyan lalaki. Kat dito'y pa'y mismo abalay ko! Arthur, pakawanan ako ma. Di na ko mapapanawan dito balay. Pinakawan ka idita mo. Pinilit ko alinipat amin. Gaputa kayat ko akumpleto ti pamilya ka. Ngam ita, inaramid mo manen. Kat dito'y pa'y mismo abalay ko. Nakawan abain mo. Arthur! Di nakasit ka. Nuar-arigan. Saan pa'y naging bagtisugat dito'y barokong ko. Gapo iti pan nakirelasyon mo idi kiniranti. Ngam ita, jak amon nuan niya ti aramidak. Pakawanan na ko ma, pangaasi. Pasensya kan. Ngam di kan tupulos mapakawan. Gapo iti panang lipot mo kanya ka. Inikan ka iti gundaway tapno agbalbaliw. Ngam naupayak. Gapo ta inaramid mo manang. Ala, pumanaw kan. Kat di kan agpakpakita pa'y. Itatawanan ti pagkamangam. Imay ka ditoy. Mangibabain ka, Cherry. Siyak nga amam ti mababain iti asawam. Gapit ti daytang ay naramid mo.
Tatang. Kahit anyalangan ti parang mo arupam kadagitan anak mo. Apay, di mo ka di pinanunot ti ibunga na dayta. Ay na, maikaduan dayta, Jerry. Apay, anya ka day ti pagkurkurangan ni Artaor. Tatang. Jak o manugot nyag naed ka dito balay. Agsubli ka iya balayaw. Jak kaya't apanunutin dagiti tattao. Akong sintidurak nga, ma'am. Tatang, awan amo kapag kamanga. Ay, kat dagita ko mati pinanunot mo ide, anak ko. Sakbay ka nagramit iti saan anasayaan. Iti may kadwa agundaway, dinak napakawan ti asawak Mr. Lonely. Inaramid ko amin nakabaalak tapno laang maisubli ti sigud alinangan mi. Ngem aging gaita, dinak mapakawan ni Arthur nang runa dagiti anak ko. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Cherry. Cherry pagayam ko, agyaman ak iti daytoy apakasaritaam. Pudno launay ti kuna ti asawam. As sinayang mo ti gundaway nga inted na, tapno agbalbaliw ka. Ngaman ngay kat tao tayo lang agkamali. Kat no pudno man ti panagbalbaliw mo ita, di ka mapukawan iti namnama a mapakawanda kan tumatlaeng ti pamilyam. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakay-drama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Cherry, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti direksyon, Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.